Байрамға келген һымак килдем һеҙгә осрашыуға. Һеҙҙең портретығыҙҙы төшөргәндәре булдымы? Юҡ, бер ҡасан да төшөргәндәре булманы. О, бәлки улым ғына эшләгәне булғандыр. Һеҙ ниндәй һорауҙарҙан ҡурҡаһығыҙ? Ҡурҡмайымдыр моғайын, сөнки мин үҙем журналист һәм күберәк ошо кешегә һорау биреп өйрәнгәнем һәм үҙем дә яуап биреп ҡарайым әле тип уйлайым. Һаумыһығыҙ, матур ҡыҙҙар һәм һылыу егет. Һаумыһығыҙ, Гөлназ апай. Хәлдәрегеҙ нисек? Хәлдәре һәйбәт. Дөрөҫөн генә әйтегеҙ әле, берәй һорауҙан ныҡ итеп ҡурҡаһығыҙмы? Ҡурҡырға өлгөрмәнем. Бәләкәй сағыҙ эш хәтерләйһегеҙме? Әлбиттә, сөнки кеше ул үҙен иҫләй башлағандан алып, үҙен тоя һәм тойғолар ғүмер буйы оҙата килә тип уйлайым мин. Бәләкәй саҡта кемгә аҡшарға тырыша инегеҙ? Моғайын әсәйемәлер. Сөнки әсәйҙән дә матурыраҡ, әсәйҙән дә һәйбәтерәк кеше юҡ һымаҡ тип уйлайһың һәм мәктәпкә киткәс, уҡытыусыңа аҡшарға тырышаһың, сөнки унан да аҡыллыраҡ кеше юҡ һымаҡ. Аҙаҡтан донъя асыла килә. Һин ошо кешеләрҙе белгән һайын һәйбәтерәк, матурыраҡ кешеләргә оҡшарға тырышаһың. Ә бына егеттәрҙе һанға һуҡмай илатҡанығыҙ булдымы? Беҙҙең класта һәр ваҡыт ҡыҙҙар лидер булды һәм күберәк беҙҙең егеттәр беҙҙең артта боҫоп ҡына йөрөгән һымаҡ шундай тойғо ҡала торғайны. Сөнки беҙҙең ҡыҙҙар ут кеүек янып торған ҡыҙҙар ине һәм һуңынан беҙ үкенештек инде, нимешләп был егеттәрҙе беҙ баҫтыҡ икән, шундай аҡыллы егеттәребеҙ булған тип, әҙерәк үҙебеҙгә уларға үҙаллылыҡ биреп, әҙерәк үҙебеҙгә саҡ ҡына баҫалҡыраҡ булырға кәрәк булған тигән шундай уй һәм теләк булды инде аҙаҡтан. Хәҙер бына беҙ осрашып торабыҙ үҙебеҙҙең класташ егеттәр менән һәм улар үҙ урындарын тапҡандар, матур атай, матур ғаилә ҡороп йәшәп аталар. Һаумыһығыҙ, минең исемем Илдар. Бына һеҙ ғаиләлә нисә бала үҫтегеҙ? Ғаиләлә 3 бала үҫтек. Кемегеҙҙе нығыраҡ иркәләттеләр? Мин шундай итеп хәтеремдә ҡалған, миңә 3 йәш булғанда минең ҡустым тыуҙы һәм бөтә иғтибар уға күскән һымаҡ булды. Һәм уға иғтибар күскәс, мин өләсәйем артынан эйәреп йөрөй торғайным һәм нисек тә үҙемә иғтибар иттерергә уның итәгенән тартып, беҙ урындыҡта ята торғайныҡ, урындыҡта өләсәй ята, минең урынымды ла ҡустым алды һәм миңә шул хәтлем ҡыйыныраҡ була торғайны инде. Ул ошо йоҡлап киткәнсе матур әкиәттәр һөйләй торғайны, дини хикәйәләр һәм ул нисектер миңә ҡустымды яратырға өйрәтте һәм ҡустың бит ул һинең тип ысынлап та мин ошо арауыҡты һәр ваҡыт бер сағыу хәтирәләр булып иҫемдә ҡалған. Сөнки ысынлап та ҡусты булыу шул хәтлем күңелле, шул хәтлем рәхәт һәм шул уҡ ваҡытта өлкәндәрҙең иғтибары икегә бүленә бит инде. Һеңлем, Заһиҙә һеңлем, ул 10 йәшемдә тыуҙы һәм 10 йәш ул ҙур ғына арауыҡ бит инде, ул тыуыу минең өсөн шулай уҡ ҙур ваҡиға булды. Беҙҙең ауылдан район үҙәгенә автобус йөрөмәй ине һәм шул арҡала мин хатта йәйәү барып ҡайттым уны күрергә. Шул хәтлем ҡыуаныс булғайны. Әсәйегеҙҙән йәшергән берәй мотлоҡто хәтерләйһегеҙме? Әсәйҙән бөтөн нәмәне йәшерәһең инде ул, сөнки уға һәр ваҡыт һин яҡшы булып күренергә тырышаһың бит инде һәм нисектер уныға оҡшарға, уның иғтибарын яуларға тырышаһың. Моғайын да ул иң ҡыйыны моғайын сынаяҡ ярыу булғандыр, сөнки ҡыҙҙар күберәк һауыт-һаба йыуа һәм ул сынаяҡ ҡулдан төшә лә китә, шулай бит. Был ваҡытта йәшереп ҡуяһың бит инде уны көйҙөрмәҫ өсөн, әммә ул барыбер асыла, асыҡлана һәм уның кәйефенә ҡарап эләгә инде. Йә ул әрләй, йә бәхеткә булһын тип әйтеп ҡуя. Шул. Һеҙ үҙегеҙҙе ҡасандан алып үҙаллы итеп тоя башланығыҙ? Мин иҫләйем, 1-нсе класта атайым мине
алдына ултыртып һөйҙө лә әйтте инде, ҡыҙым, өлкәнәйҙең инде үҙеңде үҙеңә ҡарарға ваҡыт етте тип. Һәм мин шуны ысынлап та өлкәнәй тип ҡабул иттем. Һәм ул ваҡытта мин апайым бит инде ҡустыма, һәм үҙемде һәр ваҡыт өлкән тойҙом. Мин баш бала ғаиләлә. Мин Гөлфиә булам. Әйтәләр бит һәйбәт ҡыҙҙар насар егеттәргә ғашиҡ була тип. Ә һеҙҙең ниндәй мөхәббәт әле? Яуапһыҙ мөхәббәтегеҙ булдымы ул? Әлбиттә, ул мөхәббәт тип әйтеп булмай инде, ул оҡшай тип, малай оҡшай бит инде беҙгә. 3-нче кластарҙа мине бер шым кеше, бер тәртипле кеше менән әҙерәк шаяныраҡ малайҙы ултыртып ҡуябыҙ тип. Ысынлап та, беҙ икебеҙ ҙә килешмәгән кешеләр булып сыҡтык. Шунда мин иҫләйем, партатына инеп бәйләп ултырғанда, ул апайға әйтәм тип әйткәйне инде, һәм мин ойоҡтоң энәһе менән уға сәстем. Һәм ул минең ҡулыма циркуль сәскәйне, һәм ул циркуль ҡаҙалды инде ҡулыма, һәм илай башланым бит инде. Мына мине нисектер тәртипле тип уйлағандарҙыр, һәм минең шундай холҡом барын бәлки уҡытыусы белмәгәндер. Һеҙҙе һуңынан айырым ултырттылармы ул? Юҡ. Килешеп киттек. Унан алда мин тынысыраҡ малай менән ултырғайным, һәм аҙаҡтан шуны һағынып ҡарап ала торғайным класста. Ысынлап та, хулиганыраҡ малайҙар барыбер бер яҡтан улар менән күңелле булһа ла, тынысыраҡ кеше менән яҡшыраҡ. Шулай бит. Иң тәүге шиғырығыҙға баһаны иҫләйһегеҙме? Әлбиттә, иҫләйем. Уны мин ошо яҙ килеүенә арнап яҙғайным, һәм әсәйем ҡыҙым шиғыр яҙған тип, уны ҙур бер ваҡиға итеп мәктәпкә алып барып һөйләгән. Ул мәктәптә эшләй ине. Һәм унда беҙҙең Мөнирә һәм Зөһрә Кашаповалар эшләй ине беҙҙең мәктәптә. Улар да шунда итеп ҡабул иттеләр, бер ҙур ваҡиға һымаҡ итеп, һәм ҡыҙың килһен, ул шиғырҙа рифма була, ритм була, шулай итеп, шундай төшөнсәләре була, килеп беҙгә һөйләрбеҙ тип. Мин унда хистәремде теҙеп яҙғайным. Йылы яҡтан ҡоштар ҡайтты, һыуҙар аҡты тигән һымағыраҡ, һәм берендә рифмаһыҙ, ритмһыҙ, бер төрлө хис шиғыр ине ул. Ҡатын ҡыҙҙың ҡырҡ сырағы нимәнән аңлата ул һеҙҙең китабығыҙҙа ҡырҡ сырағым? Әйе, китабым «Ҡырҡ сырағым» тип атала, сөнки халыҡта бер матур мәҡәл бар. Ҡатын ҡыҙҙың сырағы 40, береһе һүнһә, береһе яныр тип. Шуға мин был китапты, ул минең өмөттәрем, ысынлап та һүнгән өмөттәр була, ҡыйралған өмөттәр була, әммә икенселәре яна бит инде. Һәр ваҡыт өмөтләнеп йәшәй. Ҡатын кеше генә түгел, ул ирҙәр ҙә шулай бит. Һәм был китабым минең 40 йәшем алдынан баҫылды, шуға ла ул 40 сырағым тип атала. Һеҙ биш бармаҡты бешерергә беләгеҙме? Әлбиттә. Ниндәй башҡорт ҡатыны биш бармаҡ бешермәй икән? Уны һәр кем белергә тейештер тип уйлайым. Һеҙ беренсе мөхәббәтегеҙҙе иҫләйһегеҙме? Әлбиттә. Әйтәләр бит, тәүге һөйөү, тәүге хистәр онотолмай тип, һәм моғайын да ул кешене мин бәлки йөҙөн иҫләмәһәм дә, үҙен иҫләмәһәм дә, ошо тәүге кисерештәр, тәүге хистәр булараҡ ул хәтерҙәлер. Рус теленә тәржемә ителгән шиғырҙарығыҙ бармы? Әйе, мине Светлана Чураева тәржемә итте, һәм Леонид Грахов күберәк балалар өсөн яҙылған шиғырҙарымды тәржемә иткәне бар, һәм башҡа тәржемәселәр тәржемә иткәндәре бар. Әсәйҙән дә матурараҡ, әсәйҙән дә һәйбәтерәк кеше юҡ һымаҡ тип уйлайһың, һәм шунда итеп хәтеремдә ҡалған, миңә 3 йәш булғанда минең ҡустым тыуҙы, һәм бөтә иғтибар уға күскән һымаҡ булды. Беҙ урындыҡта ята торғайныҡ, урындыҡта өләсәй ята, минең урынымды ла ҡустым алды, һәм миңә шул хәтлем ҡыйыныраҡ була торғайны инде. Ул ошо йоҡлап киткәнсе матур әкиәттәр һөйләй торғайны, дини хикәйәләр. Мин иҫләйем, 1-нче класста атайым мине алдына ултыртып һөйҙө лә әйтте инде, ҡыҙым, өлкәнәйҙең инде үҙеңде үҙеңә ҡарарға ваҡыт етте тип. Һәм мин шуны ысынлап та өлкәнәй тип ҡабул иттем. Мин баш бала ғаиләлә. Бына Башҡортостан ҡыҙы журналына етәксе булып эшкә барған тәүге көнөгөҙҙө хәтерләйһегеҙме? Әлбиттә хәтерләйем, Башҡортостан ҡыҙына килгән тәүге көндө. Ул әле генә һымаҡ һәм нисектер баҙнатһыҙыраҡ,
бер яктан куркыбыраак аяк баскан. Әмма мине шул хәтлем йылы кабул иттеләр был редакцияла. Унда мин 2001 елда эшләп киткән инем һәм эште белә инем. Уга хәтлем мин эшләнем бит инде Агыйдел журналында. Был шундай әдәби журнал һәм унда яуаплы секретарь, шулай ук итәксе вазифаһында эшләгәнем һәм миңа был Башкортстан кызына кире килеп эшләп китү бер дә кыен булманы. Киресенчә, мин кайткан кебек булдым, кайдалыр йөреп. Хатын-кызга бәхетле булу өчен нимәгә эшләргә кирәк? Бәхетле булыр өчен күңел бөтенлеге кирәк. Күңел бөтенлеге ул мөгаен дә кешенең ул тормышта, иҗатта үз урынын табуы һәм үзен кирәкле кеше итеп һанауылыр. Мөгаен минеңсә шулай. Һеҙ тиҙ ышаныусан кешеме? Мин тиҙ ышанам һәм сынапта бер яктан бер катлырак һымакмын инде. Журналга ертән кит хаттары киләме, нисек яуап кайтарагыз? Журнал сынапта ул халыктыкы бит инде, халык укый һәм үзенең караштарын белдерә, үзенең тәкъдимдәрен индерә. Мин буны бик хуплайм, сөнки без бит укучылар өчен эшләйбез бер яктан. Икенче яктан сынапта улар безгә битараф түгелдәр. Улар үзләренең караштарын белдергәс, шулай ук журналды нисек тә яхшырак итеп күрергә теләйдәр. Улар үзләре яраткан темаларны күрергә теләйдәр. Мәсәлән, элек безнең журналда күбрәк әйтәләр инде халатта, шундай тышлыкта, шулайрак хатын-кызлар басылган дип. Мин хатын-кызны бер нисек тә хәзер резинка итектә, шундай насар киемдә күз алдына килтермәйм. Һәм безнең журналга сыкканда ла ул бит бөтә республика буенча гына түгел, бөтә Россия буенча тарала. Шуга ла был табигый матур кызлар басылуы безнең тышлыкта. Һеҙгә илһам ҡошы ҡайһы мәлдә килә? Илһам ҡошы, элек илһам ҡошон көтөп ултыра торғайныҡ. Хәҙер илһам ҡошон саҡырырға өйрәндек. Сөнки илһамды көтһәң, ул ялҡауланһаң, килмәүе лә мөмкин, шулай бит. Үҙеңде ошо тулҡынға көйләп, ошо эшкә үҙеңде бағышлап эшләһәң, ул күпкә отошлораҡ һәм уңышлыраҡ килеп сыға. Хатын-кызга нимә мөһим? Уҫаллыҡмы, аҡыллыҡмы, тырышыумы? Хатын-ҡыҙға иң беренсе мөғәйен дә матур булыу. Быны мин шаяртам, әлбиттә. Әммә ул әйтәләр бит инде, бәхет кешене матур итә дип. Хатын-ҡыҙға бәхетле булыу мөһим. Һеҙ улығыҙға серҙәшме? Әлбиттә. Минең улыма әлеге ваҡытта 21 йәш һәм беҙ уның менән серҙәшбеҙ. Ул минән ҡурҡмай. Үҙенең күп кенә серҙәрен һөйләй, мин дә уға серҙәремде һөйләйем. Әммә әсәй менән бала араһында ниндәйҙер бер ни булырға тейеш бит инде дистанция. Мин уны әлбиттә үҙем тотам. Сөнки баланың иңенә бөтөн серҙәреңде лә һалып бөтөп тә булмай, шулай бит. Әммә ул минең күҙемдән, йөрөшөмдән, хәрәкәтемдән, минең кәйефемде һәм хәлемде аңлап тора дип әйтергә була. Ир баланы иркәләтергә яраймы? Ир баланы иркәләтергә кәрәк, сөнки бала саҡта һәр ваҡыт бала кеше ул үҙенә ошо һөйөүҙе алып ҡала. Әгәр ҙә һөйөүҙе алып ҡалмаһа, уларҙың шулай уҡ тормошта икенсе проблемалары булыуы мөмкин, шулай бит. Шуға ла һәр нәмә ваҡытында булырға тейеш һәм бала кеше әсәйҙән дә, атайҙан да, өләсәй менән ул атайҙан да шул хәтлем күпте алып ҡалырға тейеш бала саҡта. Аңлашылмаған ситуацияла дөрөҫ ҡарар ҡабул итә алаһығыҙмы? Ул нисектер тиҙ генә ҡабул ителгән ҡарар, ул дөрөҫ булыуы мөмкин һәм дөрөҫ булмауы мөмкин, шулай бит. Әммә мин бер ҡасан да эшләгән эшемә үкенергә яратмайым. Шул ваҡытта шулай ҡарар ҡабул ителгән икән, тимәк, ул минең өсөн мөһим булған һәм дөрөҫ булған. Был бер яҡтан мин генә дөрөҫ тигәнде лә аңлатмай, нимә эшләнгән, нимә үткән, ул артта ҡалған һәм уның өсөн үкенеп йөрөргә, нимәлер үҙеңде ашап йәшәргә ул кәрәкмәй тип уйлайым. Һеҙ бит Бабич премия лауреаты. Һеҙ унан ғорурланаһығыҙмы? Әлбиттә, сөнки Бабич премияһын алғанда уйланым, мин ошо бөтә ғүмеремдә Бабич һымаҡ эштәр эшләй алһам ине тип. Ысынлап та ғорурланырлыҡ шәхес һәм уны яратырға кәрәк, уның шиғриәтен өйрәнергә кәрәк. Бабич яңғыраған һайын уның үткән ғүмере, уның ижады минең күҙ алдымдан үтә һәм уның өсөн мин ныҡ рәхмәтлемен.
Әйе. Иң зур ҡаҙанышығыҙ ниндәй? Моғайын минең иң ҙур ҡаҙанышым ул улымдыр. Сөнки ул мин уйлайым инде ул Хоҙай биргән бүләк дип, икенсе яҡтан мин бөтә ошо уның өсөн арнағаным үҙемдең ғүмеремде һәм уны ҡаҙаныш дип әйтеп буламы икән, белмәйем. Һәммә минең иң ҙур шатлығым һәм ҡыуанысым ул улым. Был шәхси пландан әйткәндә, икенсе яҡтан ул моғайын да мин һәр ваҡыт беҙҙең Башҡортостан ҡыҙының берәй яңыһы сыҡһа ҡыуанам, сөнки унда минең дә өлөшөм бар һәм уны мин үҙемдең халҡыма булған, уҡыусыларыбыҙға булған өлөш тип ҡабул итәм. Заманға индергән, халҡыбыҙҙың тормошона индергән бәләкәй генә бер өлөштөр. Һеҙ үҙегеҙҙе карьерист дип һанайһығыҙмы? Юҡ. Ә ни өсөн? Сөнки карьера минең тормошта, карьера ул ниндәйҙер вазифалар тип уйлайым, ә минең ошо баш мөхәррир булып эшләүем, шулай уҡ минең нисек башлағаным, шул уҡ эшем дауам итә һымаҡ. Бәлки саҡ ҡына бер нисә баҫҡысҡа юғарылыр, ә ниндәйҙер башҡа вазифаларҙы мин күҙ алдына килтермәйем. Әй, тағы кемдең һорауы бар? Әй. Бына һеҙ әйтеп киттегеҙ бит инде, һеҙҙең бик күп шиғырҙарығыҙҙы тәржемә иткәндәр тип. Ә бына һеҙ үҙегеҙ берәй шиғырҙы тәржемә иткәнегеҙ булдымы? Әй, төрөк теленән миңә оҡшай тәржемә итергә, сөнки был үҙенә күрә телде өйрәнергә лә бер мөмкинлек була. Шул уҡ ваҡытта рус шиғриәтендә ул был үҙенә күрә бер үҫеш тип уйлайым һәм ул асыш тип уйлайым үҙемә. Сөнки унда һин шул яҙған кеше булып ҡарайһың һәм уны икенсе беҙҙең мөхит, икенсе беҙҙең менталитет, икенсе бит инде икенсе менталитет ерлегенә күсерәһең бит инде һәм шуныһы менән дә ул ҡыҙыҡлы. Тағы ниндәй һорау? Әйе. Беренсе тапҡыр үҙегеҙҙе яңғыҙ итеп ҡасан тойҙоғоҙ? Моғайын шулай уҡ бала саҡталар әсәйем ишекте бикләп, мине эшкә, мәктәпкә китә торғайны. Мин өйҙә яңғыҙ ҡала торғайным. Яңғыҙ ҡалып, ысынлап та тәҙрәнән ҡарап ултыраһың бит инде турғай нисек ағасҡа ҡунған һәм кеше үтеп барғанын күрәһең. Һәм был бик ныҡ миңә һағышлы булып иҫемдә ҡалған был мәлдәр. Ә эш урынында илағанығыҙ бармы? Мин шундай үҙем хислек кешемен тип уйлайым, сөнки нимә генә булһа ла минең күҙемдән тиҙ генә йәш сығырға әҙер тора. Һеҙ үҙ өҫтөгөҙҙә эшләйһегеҙме? Әлбиттә, әгәр ҙә үҙеңдең өҫтөңдә эшләмәһәң, үҙеңдең етешһеҙлектәреңде күреп, төҙәлергә тырышмаһаң, ул һин үҫмәйһең тигән һүҙ бит инде. Ә кеше үҫергә тейеш һәм нисектер ул кешеләргә оҡшау өсөн түгел, ә үҙеңә яҡшы булыр өсөн, шулай бит, яҡшыраҡ булһын өсөн, артыҡ хафаланмаҫҡа, артыҡ ҡайғырмаҫҡа һәм артыҡ хистәргә бирелмәҫкә лә шулай уҡ. Үҙегеҙ тураһында ишеткән иң шәп уйҙырма. Беҙҙең турала уйҙырма күп инде ул, сөнки барыбер билдәле кешеләр бит инде беҙ һәм уларға иғтибар итмәҫкә тырышам. Сөнки тыңлай башлаһаң, ул көстә ала, хәлдә ала һәм мин нисек үҙемде беләм шулай. Һеҙҙең менән йыш һаҡланалармы? Нисек итеп әйтергә икән? Әллә мин һаҡланыуҙарын тоймайым һымаҡ. Сәсегеҙҙең төҫө үҙегеҙҙекеме, әллә буянығыҙмы? Бала саҡта шулай ҡылған төҫлө, һап-һары ғына ҡыҙыҡайным, әммә олоғая килә ул һорғайҙы сәсем һәм ошо моғайын бала саҡты һағыныуҙыр. Был минең үҙемдең төҫөм түгел, буялған. Матурлыҡтың сере нимәлә тип уйлайһығыҙ? Кеше һәр ваҡыт йылмайырға тейеш. Ул йылмайһа, йылмайған кеше шулай уҡ матур күренә, шулай бит. Теге ваҡыт мин эшкә килә ятам һәм үҙемдең хеҙмәттәшем тип бер сит хатынға йылмаям һәм ул миңә йылмая. Шунан әйтә инде, йылмайған кешегә ҡарауы рәхәт тип. Ысынлап та, йылмайған кешегә ҡарауы күңелле. Йылмайған кеше менән рәхәт, ул күңел асыла. Кәртәсәй булығыҙ киләме? Әлбиттә, мин уйлайым, ниндәй әкиәт һөйләрмен, исемдәрен нисек ҡушырмын тип. Тик әлегә мин уйлайым. Тиҙҙән хыялланағыҙ инде булырға, әйбет. Әйе, хыялланамын.
Мөгаен минең иң ҙур ҡаҙанышым ул улымдыр. Мин уйлайым инде ул Хоҙай биргән бүләк дип, уның өсөн арнағаным үҙемдең ғүмеремде һәм минең иң ҙур шатлығым һәм ҡыуанысым ул улым. Ир баланы иркәләтергә кәрәк, сөнки һәр нәмә ваҡытында булырға тейеш һәм бала кеше әсәйҙән дә, атайҙан да, өләсәй менән олатайҙан да шул хәтлем күпте алып ҡалырға тейеш бала саҡта. Ниндәй ҡылығыҙ өсөн үҙ-үҙегеҙҙән оялғанығыҙ булды? Ул моғайын да уйланмай эшләнгән ҡылыҡтыр. Ул ҡапыл кешегә ярып китәһең бит инде, ҡотороп китәһең, йәки ҡайҙалыр яңлышаһың, ҡабаланаһың, шуға күп нәмәне ҡабаланмай, яйлап, уйлап эшләргә тигән. Ә күңел ишегеҙ бөтәһе өсөн асыҡмы? Мостай Кәримдең бик матур бер фекере бар. Ул әйтә инде, кешегә сер булып ҡалырға тейеш тип. Һәм моғайын был бөтә кешеләргә, ижадсыларға ла ҡағылалыр. Әгәр дә сер булһа, мәҫәлән, эшләнгән һүрәттә, йәки яҙылған шиғырҙа, шулай кешелә берәй төрлө сер күрһәң, һиңә уны менән күңелле һәм ҡыҙыҡ. Әгәр дә шаран-яран бөтөн нәмәңде асып һалһаң, ул күңелле түгел, ҡыҙык түгел, шулай бит. Шуға һәр кемдә ул ғүмерендә лә, тормошонда ла бер төрлө сер булырға тейештер һәм бөтөн нәмәне асып һалырға ярамайҙыр тип уйлайым. Әммә мин асыҡ кеше һәм күп нәмәм минең асыҡ, ярыҡ. Быны ныҡ итеп илағы килгән мәлдәрҙә ниндәй йыр тыңлайһығыҙ? Миңә халыҡ йырҙары оҡшай башланы. Элек халыҡ йырҙарына хәтлем иғтибар итмәйенем. Хәҙер шул хәтлем ошо оҙон итеп һуҙылған һәм электән тыңлап килгән ул моғайын да моң, шулай уҡ һеңәлер кешегә һәм ул ҡасан һин, ҡайһы ваҡытта шуны тыңлағанһың. Бала саҡ көйҙәр шул хәтлем миңә оҡшай. Бала саҡта ишеткән көйҙәр һәм сыныпта халыҡ йырҙары шул хәтлем моңло. Хыянатты ауыр кисерәгеҙме? Хыянат ул төрлө яҡлап ҡарайһың бит инде. Ул хыянат тип уйлауың мөмкин, ә ул хыянат булмауы ла мөмкин. Шуға мин был төшөнсәләргә нисектер философик ҡарарға тырышам һәм күп ваҡытта мин кешене ғәфү итәм. Сөнки ғәфү итә белеү ул үҙе ҙур эш һәм йөрәк эше, шулай бит. Үҙегеҙҙе генә хаҡлы тип һанаған осраҡтар булдымы ул тормошоғоҙҙа? Әлбиттә, ул йәшерәк саҡта моғайын да үҙеңде шул хәтлем дөрөҫ һәм шулай булырға тейеш бит инде, бына хаҡлы, шул хаҡлыҡ бит инде тип уйлайһың. Һәм был улай булмай сыға, шулай бит күп осраҡта. Һәм үҙемде мин еңергә өйрәндем. Үҙеңдең ошо үҙһүҙлегеңде, тәкәбберлегеңде еңә белеү, ул шулай уҡ ҙур эш. Мин уйлайым инде, кеше үҙен еңеп йәшәргә тейеш һәм үҙе менән ярышып йәшәргә тейеш. Үҙе белеп йәшәргә тейеш һәм эстән үҙен тойорға тейеш. Беҙ ҡайһы ваҡытта бит үҙебеҙҙе тыңларға ҡурҡабыҙ һәм үҙебеҙҙе тыңламай китәбеҙ. Шул ваҡыттар ҡыйын инде. Һеҙ үҙегеҙҙе ҡайһы осраҡтарҙа юғалған, онотолған булып тояһығыҙ? Онотолған, юғалған булып тойған ваҡыттарым, моғайын мин аны үҙемсә, үҙемдең күңел талабы буйынса эшләйемдер һәм ошо онотолоп, юғалып торорға мин үҙемә-үҙем рөхсәт итәм. Сөнки яңғыҙ ҡалып, уйланып, үҙеңдә көс булдырып, шунан һуң ошо көстө дуҫтарыңа, яҡындарыңа бирергә әҙер булғанда, ул үҙең тулышһаң, тимәк, һин башҡаларға ла ҡыҙыҡлы булаң, шулай бит. Һәм моғайын был үҙенә күрә энергия йыйыуҙыр. Һөйләшмәй тороу, әҙерәк яңғыҙ ҡалып тороу, уйҙарың менән ҡалып тороу, шулай уҡ бик файҙалы эш. Бик файҙалы ваҡыт тип уйлайым. Ир-егеттәр һеҙгә йәш комплимент эшләйҙәрме? Әлбиттә, был хатын-ҡыҙҙы үҫтерә һәм ысынлап та ир-ат алдында хатын кеше барыбер үҙен кәйефһеҙ саҡта кәйефле итеп тоя, шулай бит. Шуға ир-егеттәрҙең ошо матур һүҙҙәре хатын-ҡыҙҙарға бик ыңғай тәьҫир итә. Башығыҙҙы юғалтҡансы ғашиҡ булғанығыҙ булдымы? Булдым икән. Һәм мин һәр ваҡыт үҙемде уйлайым, бер яҡтан хисле кешемен, икенсе яҡтан минең менән һәр ваҡыт аҡыл идара итә. Ул моғайын кәзә мөгөҙҙәргә хастыр. Мин
Ысынлап та осып йөрөйһең, ул бер төрле бер хәләт була бит инде кешенең, һәм ул үтеп китә. Мин ул үтеп киткәнен беләм. Моғайын ул йәшерәк ваҡытта булалыр. Хәҙер барыбер аҡыл менән яратырға тырышаһың. Күп нәмәне аҡыл аша үткәрергә тырышаһың. Алыҫ юлға сыҡҡанда юл хәйерен бирәһегеҙме? Эйе. Сөнки юл хәйере бер яҡтан ҡайһы ваҡыт ныҡ яуаплы юлға сыҡҡанда уйланаһың, һәм мин һәр ваҡыт сығып киткәнемде һәм кире ҡайтып ингәнемде күҙ алдына килтерәм. Күҙ алдына килтерәм дә һәм барыһы ла яҡшы буласаҡ. Мине Аллаһ Тәғәлә үҙе һаҡлап тора тип, ысынлап та был ярҙам итә. Мин имен-һау күп юлдарҙан урап ҡайтҡаным бар һәм киләсәктә лә шулай булыр тип уйлайым. Һеҙ тормошта күп нәмәгә ирешкәнһегеҙ. Тимәк, һеҙ уңышлы кеше. Моғайын үҙеңде уңышҡа көйләргә кәрәктер һәм уңышты ҡулдан ысҡындырырға тырышырға ярамайҙыр. Һәм ысынлап та мин үҙемде уңышлы кеше тип уйлайым. Сөнки уңышһыҙлыҡ та була инде ул, әммә уларға ныҡ итеп иғтибар итеп, ҡарап торорға һәм уны ныҡ итеп ҡайғырып йөрөргә кәрәкмәй. Ысынлап та килеп сыҡмаған икән, килеп сыҡмаған. Артабан дауам итергә кәрәк юлды. Ысынлап та беҙҙең ғүмер тиҙ генә үтеп бара, шулай бит. Был тормошта үҙ юлыңды нисек табырға? Моғайын ул бер яҡтан үҙеңдең мөмкинлектәреңде дөрөҫ билдәләүҙер. Мәҫәлән, әгәр ҙә һин һүрәт төшөрөргә оҫтаһың икән, ошо һүрәт төшөрөү буйынса китәһең, йәки ҡайһы яҡтан көслөһөң, шул яҡты моғайын һайларға кәрәк. Мәҫәлән, минең атайымдың атаһы Әхмәтулла атайым килеп инә лә кеше тураһында шиғыр яҙа. Ошо һеҙҙең менән ултырған аралыҡта моғайын бөтәгеҙгә лә шиғыр яҙып ташлаган булыр ине. Ул шундай кеше ине. Әсәйем яҡлап олатайым, ул һәр көндө яҙып барған һәм уның ошо ҡалын-ҡалын дәфтәрҙәре һаҡлана һәм һауа торошон ул яҙған, ниндәй ваҡиға булған, шуларҙы яҙып барған һәм уның әкиәттәре, шулай хикәйәләре күп булған. Уның әкиәттәре тип беҙгә һөйләй ине өләсәйем. Ә һеҙ үлемдән ҡурҡаһығыҙмы? Бәләкәй саҡта гел уйлай торғайным, минән алдағы апайым үлеп ҡалған, ул шундай бәләкәй генә булған. Һәм уны Хоҙай алып килгән һәм Хоҙай алып киткән тип, һәм шул үлемдән ҡурҡа торғайным. Нисек инде бына булған да һәм ул юҡ тип. Ысынлап та ҡурҡыныс һымаҡ һәм хәҙер шулай ҡарарға өйрәнергә тырышам. Ысынлап та был юғалтыу бит инде, ҙур юғалтыу. Ул кеше йәшәй ҙә юғала ла ҡуя ҡапыл ғына. Һәм был моғайын кешенең ғүмерендә иң ныҡ ҙур стресстер. Стресс кешене юғалтыу. Мин бына 21 йәштә генә әсәйемде юғалттым һәм үҙенә күрә был стресс булды. Һәм мин һәр ваҡыт балаға теләк теләгәндә әйтәм, йәш балаға, ата, инәйле үҫ тип. Ысынлап та уның атаһы һәм әсәһе булырға тейеш. Ҡатын-ҡыҙҙар бит инде үҙенең тормошон белә килә иртәрәк. Кемгә мин кейәүгә сығам, кемән булам тип, нисә балам була тип. Мына һеҙ күрәгәҙәсегә барғанығыҙ булдымы ул? Ысынлап та был кешенең ҡыҙыҡһыныусанлығылыр моғайын. Һәм мин дә ошо ҡайһы берҙә әйтәләр бит инде, ул алдан әйтә тип, ысынлап та иғтибар итергә итәм инде ундай кешеләргә. Һәм икенсе яҡтан шул ваҡыт үтә килеү менән уйлайым, ҡайҙан белһен инде ул? Ысынлап та Хоҙайҙан башҡа береһе лә белмәй. Һәм Аллаһ Тәғәләнең был иң ҙур сере, ул кешене шулай итеп әүрәтеп йәшәтә бит инде. Беҙ әүрәп йәшәйбеҙ. Алда әле минең бөтә ҡыҙыҡлы әйберҙәр, ҡыҙыҡлы сәйәхәттәр, ҡыҙыҡлы тормош тип. Һәм был шуның менән дә ҡыҙыҡтыр тормошта. Һин алдағыһын белә алмайһың. Һеҙҙе яратмаусылар бармы? Әйтәләр бит инде, оҡшарға бөтәһенә лә баҡыр аҡса түгел тип. Ысынлап та бөтәһенә лә оҡшап булмай бит ул. Бөтәһенә лә һин һәйбәт күренмәүең дә мөмкин. Шуға ла оҡшарға ла тырышырға кәрәкмәй. Кеше төрлө-төрлө. Ошо ваҡытта, ошо мәлдә ултырғанымда, бәлки яңылышып та ултырамдыр, кешеләр әйтәләрҙер, ай, шулай яңылыш һөйләй тип, мине ҡабул итмәүҙәре мөмкин, шулай бит. Әммә мине Хоҙай Тәғәлә яратҡанын беләм. Нимәне бер ҡасан да ғәфү итмәйәсәкһегеҙ? Мин уйлайым, мин быға хәтлем ғәфү итеп йәшәнем һәм бөтәһен дә ғәфү иткәнем һәм әгәр ҙә ниндәйҙер берәй
үҙең ҡабул итмәгән нәмә була икән, уны һин ғәфү итмәгән икән, һиңә йәшәүе был йөк менән шул хәтлем ауыр, шулай бит. Мин уйлайым, барыбер ул кешене мин аҡлап, барыбер ул кешене мин аңлап ҡуйырмын тип. 21 йәштә генә әсәйемде юғалттым һәм минән алдағы апайым үлеп ҡалған. Ул шундай бәләкәй генә булған. Һәм уны Хоҙай алып килгән һәм Хоҙай алып киткән тип, һәм шул үлемдән ҡурҡа торғайным. Мин һәр ваҡыт балаға теләк теләгәндә әйтәм, йәш балаға, ата, инәйле үҫ тип, сыныпта уның атаһы һәм әсәһе булырға тейеш. Бөтөн нәмәне төҙәтеп була, шулай бит. Әгәр ҙә һин бар икәнһең, һинең һаулығың бар икән, һинең мөмкинлектәрең бар икән, һинең иртәгә йәшәйһе көнөң бар икән, тимәк, һин бәхетле кеше. Һеҙ ҡара бесәйҙән ҡурҡаһығыҙмы? Юҡтыр, моғайын. Ҡара бесәй ул минең ниндәйҙер гороскоп буйынса, ул минең хатта символым тип яҙылған. Һәм ысынлап та матур бесәй, мин күрһәм, иҫем китә ул бесәйҙәргә. Ә һеҙ нисә эш урынын алыштырҙығыҙ? Минең күп түгел, сөнки китап нәшриәтендә эшләй башлағайным, унда мин мөхәррир булдым, һәм китап нәшриәтенән һуң Сибайға ҡайтып китергә тура килде. Сибайҙа мин Яҙыусылар союзында эшләнем, Яҙыусылар ойошмаһында. Һәм шул ваҡытта ул миңә күңелһеҙерәк булды ла, театрда эшләп алдым, балалар театрында, балалар өсөн пьесалар яҙыу ҡыҙыҡ булғайны ул ваҡытта. Һәм шулай уҡ институтта әҙерәк эшләп алдым. Күсеп йөрөмәнем, әммә бер үк ваҡытта эшләнгән эштәр, һәм Сибайҙан мин килдем Ағиҙелгә, Ағиҙелдән Башҡортостан ҡыҙына килдем, һәм Башҡортостан ҡыҙынан Ағиҙелгә бардым да, кире Башҡортостан ҡыҙына килдем. Әллә ни күп эш урындарын алмаштырманым. Иң күбе эшләгән эш ерем ул Ағиҙел журналы. 10 йылдан артыҡ эшләнем. Һеҙҙе нимә бәхетһеҙ итә ала? Бәхет минең өсөн ул ҙур төшөнсә. Мәҫәлән, бәхет ул ошо донъяла йәшәп ятыу. Әле мин йәшәп ятам икән был донъяла. Мин бәхетлемен һәм мине бәхетһеҙ итә ала минең булмауым ғына. Бөтөн нәмәне төҙәтеп була, шулай бит. Әгәр ҙә һин бар икәнһең, һинең һаулығың бар икән, һинең мөмкинлектәрең бар икән, һинең иртәгә йәшәйһе көнөң бар икән, тимәк, һин бәхетле кеше. Бөгөн миңә шул нимәлер килеп сыҡмаған тип, күңелде төшөрөп, мин бәхетһеҙ тип ултырырға кәрәкмәйҙер, моғайын. Шуға ысынлап та бәхетһеҙ тойоп киткән ваҡыттарҙы тиҙ генә үткәреп ебәреп, тиҙерәк бәхеткә көйләргә кәрәк үҙеңде. Бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет, моғайын, ул йәйғор төҫөндәлер. Сөнки ул шул хәтлем бөтөн донъяны, күңелде бөтәйтеп, нурға мансып, ҡыуандырып килә, һәм ошо беҙ бөтә төҫтәрҙе лә тоя алыуыбыҙ, ишетә алыуыбыҙ, күрә алыуыбыҙ һәм ошо донъяла йәшәп ятыуыбыҙ менән шул хәтлем бәхетлебеҙ. Шуны көн дә тойор кәрәк. Иртәнсәк торғас та мин шул хәтлем бәхетле, сөнки был донъяға мине Хоҙай яратҡан тип әйтергә кәрәк. Матур әңгәмә өсөн тур рәхмәт, Гөлназ апай. Ысын әйткәндә һеҙ бик тә ҡыҙыҡлы яуаптар бирҙегеҙ. Һеҙҙең менән һөйләшеү бик ҡыҙыҡлы булды. Рәхмәт. Минең өсөн дә шул хәтлем көтөлмәгән ҡыҙыҡ һорауҙар булды. Мин уйлайым, нисек итеп яуап бирермен икән быға тип, һәм ысынлап та күңелдең төптән алып килеп сығарҙым ул яуаптарҙы. Һеҙҙең нурлы йөҙҙәрегеҙгә ҡарап, йондоҙ күҙҙәрегеҙгә ҡарап, мин шундай илһам алып китәм. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Хәҙер ҡарап китергә мөмкинме? Рәйғәле. Ахти, ой. На һиңә календарь, Башҡортостан ҡыҙыныҡ. Рәхмәт. Гөлназ апай бик тә ҡыҙыҡлы кеше һәм ул ҡояшҡа оҡшаған тип уйлайым. Сөнки унан шундай яҡты, йылы нурҙар сығып тора һәм дә унан әңгәмә бик тә миңә ныҡ оҡшаны. Ох, ти ҡалай матур. Гөлназ апайды мин бына ошолай башҡорт ҡыҙы итеп төшөрҙөм, сөнки ул ысынлап та башҡорт ҡыҙы. Ой, ҡалай матур күргән мине. Ай кеүек төп-түңәрәк. Ысынлап та Гөлназ апай ҡояшҡа оҡшаған. Шуның өсөн дә тип уйлайым, портретымда ла Гөлназ апай ҡояш һымаҡ түңәрәк булып сыҡты. Ох, ти ҡалай йәйғор төҫтәрендә мин.
Миңа Гөлназ апамдан әңгәмә бик оҡшаны һәм мин аны хисле, бер нурлы гына йылмайып торған апа итеп күрәм. Һәм портретымда мин аны һары, әҙерәк ҡыҙғылт төҫтәрҙә сағылдырырға булдым, сөнки ул ысынлап та әҙерәк ҡояшҡа оҡшай. Матур гына, үҙең һымаҡ ҡына. Добрый гына. Үҙемдең һүрәтемдә мин уны шундай алсаҡ йөҙлө, һап-һары, шундай ҡояш һымаҡ балҡып торған сәстәре менән төшөргәйнем һәм уның менән танышҡаныма мин бик шатмын. Ох, ҡалай матур. Апай, Машҡот апай. Мин портретымда уны йылмайсан ғына, матур ғына итеп, нисек тормошонда шулай итеп тырыштым һүрәтләргә. Ух, ҡалай матур апай. Бында миңә бөтә һүрәттәр ҙә оҡшаны. Һәр береһендә моғайын минең үҙемдең берәй төрлө кәйефем сағылғандыр, шулай бит. Миңә был Гөлгөнәнең һүрәте бик оҡшаны, сөнки был минең бала сағымды ла хәтерләтә, сөнки мин үҙем шулайыраҡ төшөрә инем. Һәм шулай уҡ улым да әсәй тип мине шулай йылмайтып һәм шул хәтлем нурлы итеп төшөрә ине. Шул яғы менән миңә был һүрәт бик оҡшаны. Гөлназ апай минең һүрәтемде һайлап алыр тип уйламағайным да, әммә ләкин ул һайлап алды һәм мин бик шатмын. Сейдем, яндат булып янды, йондоҙ нуры күңелемә наҙың булып тамды. Упҡындарҙан йолоп алды, кисер тигән һүҙең. Ошо һүҙең өсөн миңә бирелгәндер түҙем. Упҡындарҙан йолоп алды, кисер тигән һүҙең. Ошо һүҙең өсөн миңә бирелгәндер түҙем. Юғалып ҡалған ваҡыттар ҙа булды. Ул бер яҡтан минең үҙемдең шундай үҙенсәлегем бар инде. Мин ҡапыл ғына юҡ нәмәнән дә ҡаушап китәм, сөнки хистәр буран булып ҡайнап китә лә, мин ҡапыл ғына шул хистәргә бирелеп китәм. Ә былай нисектер уйлап һәм аҡыллы яуап бирергә тырыштым тип уйлайым. Минеңсә бөтә һорауҙар ҙа бирелде һымаҡ һәм моғайын ул һорау да түгел, ул моғайын балаларҙың күҙендә яҙылған ул яғымлылыҡ. Мин нисектер башта ҡыйыуһыҙыраҡ, ҡыйыныраҡ башлаһам, аҙаҡтан уларҙың күҙҙәре менән контакт булды һәм шул балаларҙың йылылығын тойҙом һәм шуның менән тулышып, бөтөн булып, рәхәтләнеп ҡайтып китәм, сөнки мин уны ниндәйҙер камера алдында һөйләйем тип ҡабул итмәнем. Шул балаларҙың күҙе һәм уларҙың ҡабул итмеше, уларҙың ошо күңел торошо минең өсөн мөһимерәк булғандыр тип уйлайым был осраҡта.